Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Otro aña ku Dios ke, sigur ku nos lo pasa Pasku huntu. Te ora dushi. Ey, ki bo ta hasi kedena? Hesus, señora, ta Pasku. Regalo m'a trese. E Pasku aki ku Flow, un regalo ta trese hopi mas! Haña un hybrid mobile plan pa djis 67 cincuenta pa luna i un tablet òf smartphone gratis ora bo bundle bo internet ku bo mobile. Plus un chèns pa gana un di e tres gran premionan! Pa e mihó dealnan di Pasku, registrá online via discoverflow.co òf bishitá nos den tienda awe mes. Término i kondishonnan ta aplikabel. Felis anochi i bon bini awe djabièrnè 18 di novèmber 2022 den otro edishon di Noti Ex Estelar. Mas ku klaru nos ta kargá ku informashon pa abo te kaminda ku bo ta. Entre otro. Un hòmber a tende un kastigu di nuebe aña awe den korte pa kasonan di atrako. ADC tabatin su seremonia di groundbreaking pa edifisio nobo den Otrabanda. Lian Cova a mustra riba e trabou balioso di e trahadónan di ADC. Direktor di SSC, Bicho Justiana, ta papia di e hóben Na estado ku ke bai sigui studia ku beka. Polis a detené hòmber ku arma di kandela den Punda. Dekorashon di Pasku ta un boost pa nos ekonomia, Edwin Rafaela ta pidi pa uni forsa. Tur esaki i hopi mas. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e promé notisia di awenochi. Den korte di promé instansia, un hòmber a tende awe un kastigu di nuebe aña pa nuebe atrako ku el a kometé. Nos kolega Ivo Coran tabata den korte i e tin e siguiente informe pa nos. Otro kaso di atrako a keda tratá awe den Korte di Promé Instansia kaminda e akusado a tene un kastigu basta pisá di nuebe aña. Ta trata di un hòmber di bintinuebe aña ku a kometé no ménos ku shete atrako. E akusado huntu ku vários otro tabata tira atrako den bibiendanan kaminda mayoria bia tabata kasnan kaminda hende grandi ta biba. Nan tabata drenta den e kasnan, menasá e víktimanan ku arma di kandela i tambe maltratá nan. Nan tabata eksigí pa plaka i prenda. Durante detenshon di e hòmber di 29 aña aki, a yega un telefòn ku lo tabata pertenesé na un di e víktimanan kaminda el a tira atrako. E akusado a ninga tur e akusashonnan. El a bisa ku e ta polis ta tira pará. Despues di su detenshon, Ministerio Públiko a saka foto di vários artíkulo ku a keda hòrtá ku polis a haña. Un di e víktimanan a rekonosé un renchi ku a keda hòrtá durante e atrako den su bibienda. Ta trata di un renchi ku e akusado tabata tin den su poseshon. El a splika ku el a kumpr'é den Punda, pero polisnan a bai buska e señora haitiano ku supuestamente el a kumpr'é serka dje, pero nunka no a topa esaki. Durante entrada hudisial na kas di e akusado, polis a haña vários artíkulo ku por ta prosedente di ladronisia. Mirando tur esakinan, korte a haña e akusado kulpabel i a konden'é awe na nuebe aña di prison. Tur esakinan i mas detayes mañan den bo matutino Extra. I nos ta kontinuá ku un siguiente tópiko. ADC awe tabata tin groundbreaking pa konstrukshon di nan edifisio nobo den Otrabanda. Lian Cova, direktora di ADC, a pone atenshon riba e trabou balioso i inkansabel di e trahadónan. ADC a sa di demostrá kon apesar di e peso i impakto grandi riba nos komunidat i tambe riba nos mes personal, ADC su servisionan 24 shete, 365 dia di aña instrumental pa Kòrsou. Tantu pa nos poblashon i tambe pa nos sektor di turismo por a lanta para bèk relativamente lihé. Pa bosnan. Tur esaki, mi gratitut i apresio ta na lugá pa tur mi koleganan i tur e personal di ADC pa boso esfuerso, kompromiso, dedikashon i profeshonalismo demostrá durante un periodo hopi intensivo. Tambe un danki na boso pa tur dia di nobo sirbi nos klientenan i tambe konsiente ku nos resultado di nos investigashonnan ta hasi un diferensia den bida di otronan. Hopi danki. Damas i kabayeronan, awe no ta djis un konstrukshon. Kedando riba e mesun tema, Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, Dorothy Pietersz-Janga ta konsiderá e groundbreaking aki pa un edifisio nobo un logro grandi. Trahadónan tur di ADC, pabien. Pabien ku e logro grandi aki. Mas ku shen aña, sí, Minister President, shen kuater aña pa ta eksakto. Shen kuater aña pasá ADC a start na GGD. Añanan nos tabata hasi klinisch chemie so. Despues nos a bai Van Leeuwenhoekstraat. Di Van Leeuwenhoekstraat ADC sigui pa Vredenberg. Nos tur sa kuantu aña ADC ta na Van na Vredenberg. I awe ADC ta bek na kas. El a bin bek otro banda, na Colón. ADC ta bin aki. Akinan nos ta bai haña un ADC, manera Minister Presidente kaba bisa hoy, muchu mas moderno, muchu mas serka di nos state of the art CMC. Kaminda ku servisio ta bai muchu mas lihe, nos ta riba mesun tereno, muchu mas digitalisá. Ku otro palabra, e ADC ku Kòrsou por broma ku. Kòrsou por sigui broma ku su ADC ku ta e laboratorio nashonal pa tur e tempu. Un bia mas, pabia. Charles Cooper, minister enkargá ku tráfiko, transporte i planifikashon urbano, a para ketu for di momento ku a entregá e pèrmit dia sinku di yüli aña pasá te ku awor. Despues ku mi a entregá e pèrmit na ADC pa e konstrukshon aki, sinku di yüli di aña 2001, si ya mas ku un aña pasá, awe nos a pará pa e groundbreaking di un edifisio di tres piso ku un grandura total di 5500 meter kuadrá. Ku a wòrdu diseñá pa un yu di tera, Diongo Juliana di OZ Architect. Ta trata aki di un laboratorio en bèrdat ultramoderno, sofistiká, state of the art, ku nos ta bisa na ingles, kaminda tur e práktikanan diario di ADC lo ta huntu bou di un dak. E konstrukshon di edifisio ultramoderno aki lo tin un durashon di dos aña. I lo ta un invershon di por lo ménos diesinku miyon florin. Un nota den banda, no laga esaki ta un di dos CMC. So nos no ta bai aseptá ku e kos ta sali for di e budget, e budget. Ta mas importante pa menshoná tambe ku den e kaso aki, Ta kompanianan lokal lo ta enkargá ku trabounan. Den notisianan di polis nos tin ku polis a detené un hòmber ku arma i tambe outo a alkansá un bendedó di djus. Awe nos kolega Valeska Diaz tin e detayenan. Awe den oranan di dia, reshèrshinan anti-krimen organisá a detené un hòmber na altura di parada di bùs na Punda ku un arma di kandela. E hòmber aki lo tabatin e arma den su tas, pero e personanan ku a mir'é a avisá polis. A entreg'é na polis di Punda ku ta sigui ku e investigashon. Tambe polis awe mester a bai na krusada di Busheuvel pa un persona ku outo a alkansá. A resultá ku ta un di e personanan ku ta bende djus na e krusada tabata envolví den e aksidente. A pidi presensia di ambulans pa tira un bista riba dje i a transport'é pa CMC pa opservashon. Nos kier a pidi outomobilistanan pa djis tene un tiki kuenta na e krusadanan aki ku tin personanan ta bende djus. Esaki ta algu ku ta sosodé na vários pais na mundu i en partikular paisnan den Latinoamérika. Nan ta gana nan pan di un forma honrá. Pero tambe lo ta bon pa e bendedónan aki apliká un tiki mas prekoushon ku vehíkulonan moviendo na krusadanan grandi manera esun na Biesheuvel. Danki Dios den e kaso aki no tabata un aksidente di gravedat. I nos ta kambia di tópiko. Hóbennan studiante ku sali na estado i ke sigui estudio ta algu ku tin su parti kompliká p'e studiante i tambe pa SSC mes. Esei di akuerdo ku e direktor di SSC señor Sidney Bicho Justiana. Den un kaso asina no mester lubidá ku tin un baby meimei. Tin un dolor di cabeza chikitu, pasobra en berdad un si un mucha mey cu sali en estado, e ta haña financiamento di estudio, sin tin problema. E tipo di casnan of apartamentonan nos ta keda den dje, hopi bia e e hoben tin cu comparti e apartamento y por ehempel baño cu cushina y e sala grandi tin cu comparti cune. Keme ta bira complica pa bo tin un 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 recien naci of un mucha di cinco seis aña eyden. Ora bo busca apartamentonan grandi, ke mi ta papia di gewoon un un studio, e e problema mas grandi ta ku por ehempel e ta hopi kostoso. Ke men ta e diskushon den nos tribando ku gobierno hulandes wak kon bo ta handle e. I na Hulanda tin un otro dolor di kabes. Dor ku e reglanan ta dje estrikto ei, e mayor si e no paga tinu, E poi un critica di calke bisia, anto cu ami tambe e e voogdijraad di di aya ta bisa bo tende, bo no por educa bo yu na drechi nan ta kite fe bo. Dus como SSC bo ta purba, anto ama mi ta corda bo bis'e aña pasa, en berdad un hende ora bo ta na estado si bo ke studia, en todo caso e prome aña ami lo wanta un rato pasobra e yu ei lo kita masha hopi tempo fe bo. Ora bo ta bay SSC lo yuda bo ke parti di financiamento, pero e problema ya ta un problema social. Anto SSC komo organisashon bo no por drenta den e problema sosial ei. Bo ta duna hent i mi tin bisa ta sekreto públiko nos tin studiante ku a yega Hulanda a resulta ke ta den estado. Anto di komo bo bo hendenan ta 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 purba di guia pero si bo imagina bo e doló e kabes ku bo tin pa bo por sòru pa e shon e e hóben ei haña un un kas ta drechi i sigur e parti di Opvang pa e baby ei e ta kompliká. Den tur manera nos ta purba monta paso ami ta konsiderá salimentu den estado un fayo. Mi ta konsiderá baña bo ku un un dolor di kabes èkstra pasobra bo tin handle e baby. Segun siudadano Erwin Rafaela, dekorashon di Pasku ta un boost pa nos ekonomia. No mester sinta warda riba gobièrnu ni Aqualectra. Uni forsa komo bisiña den bario i hasi esaki. Bo senti ku e ta un boost? E ta un boost pasobra tur hende ta bira kontentu. Tur hende ta, tur hende despues di gasta mas tantu, tur hende ta, osea tur hende ta mas alegre, tur hende ke hasi algu èkstra pa nan, pa nan mes i nan famia. Anto banda di esei, si e bira un tendensia ku ta bira ku tur aña Kòrsou tin e karakter ei, e ta bai atraé mas hende mes. Den pasado nos a tine kaba, Numa mi no ta komprendé dikon alag'é bai, pero ami ta haña ku nos mester mester tres'é bèk. E kos aki tin un impakto masha masha grandi mes ku nos mester hasi uso di dje. Pero loke eigenlijk kada bes ta keda bin dilanti bo bisa ku nos no tin sèn, ku e dekorashon ta kosta sèn, anto ku ya Aqualectra tambe su su resibo ta bin tòg basta haltu si no despues bo kabi dekorá buta tur sort di lus. Esei tambe bo ta bo ta kompartí e pensamentu? Bo, mi ta kompartí e pensamentu pero mi ta bisa asina aki, Figuraba den un bario, un dies di e sinku hende bisa nos ta pone kabesnan huntu, nos ta karga e gastunan finansiero, wak ki den bario, ki negoshi tin den bario, aserká negoshinan den bario tambe wak ku nan tambe por koperá. Bo ta yega na un fórmula masha fásil kaminda ku hopi hende ta kontribuí i hopi hende ta yuda karga e gastunan. Mi sa ku tin gastu di koriente, esei mi sa di dje, anke ku tin Sistemanan moderno, led, ku ta gasta menos koriente, pero e gastunan t'ei, semi sai dje. Pero bo tin ku wak e resultado. E resultado ta, si mi ta den un bario ku a dekorá i ku rònt Kòrsou sa ku mi bario a hasi ku un fama grandi, mi ta sinti mi bon tòg? Mi ta sinti mi orguyoso. Esei ta e lokual ku nos mester logra den diferente bario. Mi ta kòrda Westpunt a hasié masha bunita mi aña pasá. Mi ta kòrda Feo ka sié masha bunito mi aña pasá. Ta tin un kas ta un riba un punta den Baloestraat ka sié masha bon mes. E tipo di eventonan ei ta bai kondusí ku mas hende ta sié I mas ere despues di karga e gastunan konhunto. Anto esei ta e direkshon nos mester bai. Ami ta haña ku a kolekta no mester bira un faktor ku ta bisa sa kiko e ta e faktor di estorbo. No, no, no. Ami ta bisa ban kubri e gastunan nos mes, ban koperá ku otro nos mes, anto ban hasié, ban hasié pasobra nos ta hasi un kos bon pa nos bario i nos ta hasi un kos bon pa Kòrsou. Lastu tempu interes pa ku deporte di kabai ta kresiendo. Hustamente aworakí tin un kompetensia riba nivel internashonal ta tumando lugá aki na Kòrsou. Eloise de Jong di Hacienda Olivia ta amplia. E ta un inisiativa ku nos di la Hacienda Olivia a lanta. Tin hopi afishonadonan den kabai aktualmente na Kòrsou i Hacienda Olivia ta un Hacienda, nos ta drai hopi rond di e mundu di animal y tambe cabaynan y asina nos ta bin organisa e un competencia di cabay pa e cabayistanan por disfruta di dje y nos ta haci invitacion na Aruba pa nan join nos competencia y nan a acepta esaki y nos tin shete cabay for di Aruba mas 45 cabay di Corsou compitiendo e weekend aki. Ultimo tempu bo ta tende tòg ku tin hopi interes pa ku e deporte di kabai, tòg? Korekto, si tin hopi interes den, ban bisa e hende grandinan ku ta kompetí kabai i tin hopi interes den e muchanan tambe ku ta kompetí den ekitashon. Dus p'esei na e chèns aki, dus kiko nos hasi, nos tin kompetensia di kabai djabièrnè ku djasabra, dus djabièrnè bo ta wens e kabainan di paseo. Ku hopi bia ta kabayanan ku wòrdu kriá na Kòrsou mes i tambe bo tin kabayanan diagonal ku ta kabayanan di dos tempu i riba djasabra bo tin kabayanan paso fino, dus djasabra ta bira ful paso fino i djadumingu nos ta dediká na nos muchanan ku ta bira ekitashon e ora ei. Ki premio asina nan bo gana? Wèl, kabayanan ta gana sinta. Nos muchanan ta gana algu mas, muchanan ta gana sinta i nan ta haña regalito, nan ta haña kadobònnan di diferente lugá. Awe Parlamento di Kòrsou tabatin bishita internashonal. Guido Gomes Mazala, parlamentario pa PNP Gwendell Mercelina Junior ta splika ta ken i ta amplia mesora riba e bishita aki. Anto e persona aki, señor Doctor Guido Gomez Mazara a bini y haci su presentacion cu e diaspora di Dominicanonan na Corsou, den den region, pero specificamente na Corsou, caminda cu ami tabata y tin e dicha di por a comparti cune e dianan aki cu e tabata ta na Corsou y el a bini pa nos a delibera y papia un tiki tambe riba e proceso di visa cu tin. Divisa ku tin entre e dominikanonan, kiko nos ta pensa riba desempleo bou di hubentut, foral komo ku den den region Repúblika Dominikana ta un di esunnan di mas altu tambe, pero tambe el a papia di e potenshal di e diaspora dominikano foral na Kòrsou kon nan ta yuda e ekonomia di Repúblika Dominikana. Ke men tin puntonan hopi primordial i sigur den e proseso aki ku awor ke el a inisiá su kampaña dia dos di novèmber último el a anunsiá su kandidatura pa su promé nan tin ku bai den e konvenshon di partido mes, dus di PRM, pa nan selekshon'é komo e kandidato. Anto despues ta e por ta esun ku lo por sigui dirigí e pais na momento ku e pais na binti 24 selekshoná den nan Elekshon presidensial, ken nan lo desea di mira presidente? Anto mi ta spera si ku sigur mirando tur e trabounan i e eksperensha ku e doktor aki, pasobra e ta un abogado tambe, tin i e, laga nos bisa, e empatia di inklushon i sigur e forma ku e ta hiba un politika hopi moderno, e ta kere den den sigur e avanse di kon tin ku funshoná pa hiba desaroyo di pais konhuntamente ku un mentalidat moderno, revolucionario pero moderno y hasta den su partido mes con con e ta nan ta mir'e un persona critico, constructivo, e ta kere den esencia di dualismo, den fortificacion di democracia, sigur e tabata ta un ehempel y mi ta kere tambe sigur mirando e desaroyonan mundial cu ta pasando, desaroyonan geopolitico cu tin alrededor di nos, e mes ta contaba y e analisisnan cu e tin, por ehempel vooral ultimo aki cu Lula a gana na Brasil, bo ta mira e e desaroyonan tambe con comunidad ta bira mucho mas critico di ken nan ta scoge cu nan ke mira como representante den nan democracia. Anto cu e e presencia di señor Doctor Guido Gomez Mazara mi ta spera cu e comunidad dominicano tambe lo. sostené i sigur mirando kon grandi e komunidat dominikano ta na Kòrsou pa nan por karga tambe ku hendenan ku sigur ta un ehèmpel pa nan por mira den gobernashon i ku tin un refleho mas serka di nan pero ku ta dediká, ku ta profeshonal i ku ta komprondé e esensia demokrátiko. E asuntu di visa ta un ku sigur a bin dilanti i Mercelina ta splika tambe ku e sistema demokratiko di Republika Dominikano ta buta ku e dominikanonan biba riba nos isla tambe por vota. Nos a papia riba hopi topiko, anto entre nan e parti di visa, por alfa ku dominikanonan. El a priminti tambe di kon nos ta ban wak e posibilidat pa nos por, laga nos bisa, kita esaki, pero bo tin ku papia pasobra ku konsulario di Republika Dominikana, dus e tarea ei e tin, anto nos tin di e parti aki pa nos por mira, foral pa e por yuda e parti sosioekonomikonan di nos, e eksperensha foral ku nan tin den agrikultura ekonomiko, agroekonomiko, ku nos tambe por siña di dje, dus nos ta nos nos Kombersashonnan no solamente a bai riba polítika den e kuadro demokratiko, pero tambe den kiko nos por nifiká, sigur ku e eksperensha siendo ku e tin un partido ku aktualmente ta den gobernashon, kiko ta e kosnan ku nos por hasi i siña di otro pa pa nos por yega na dje. Por último, e dominikanonan ku tin akinanan, bo por aklará pa mi si nan lo por vota òf no? Sí, den nan sistema demokratiko semper bo ta haña ku e hendenan, e dominikanonan ku ta biba den eksterior por vota den nan elekshon presidensial. Solamente nan tin ku hasi esaki via di e proseso di nan konsulario, kema nan tin ku bai na nan kònsel, anto ba riba e proseso ei entregá e petishon ku nan tambe lo ta deseá di vota. Kema mesun kos kasi bo ta bisa ku ora bo tin e hulandes oropeonan ku ta ku ta biba den eksterior por vota pa Tweede Kamer verkiezingen y o hasta Parlamento Europeo y nos ta spera pronto tambe cu den e cuadro ey nos ta trahando riba e trayecto hunto cu Parlamento Europeo pero tambe Tweede Kamer pa nos por kita e drempel ey pa nos Hulandesnan Caribense cu tin. Dus mi ta kere si cu ora bo mira den e proceso cu e Dominicanonan tambe mester haci uso semper di nan derecho democratico pa yuda desaroyo di nan pais. Unda ku nan ta, pasobra si nan ta traha for di aki i nan ta pensa tambe di regresá bèk pa yuda konstruí e stabilidat di nan di nan di nan pais, mi ta kere e ta nesesario. Un tim di emisora hulandes Omroep Zwart den e último dianan tabata na Kòrsou pa graba un dokumental ku ta yama Home Run Curaçao. Esaki ta un dokuseri tokante e ròl importante ku beisbòl tin den nos komunidat. Kolega Oscar van Dam a papia ku direktor di esena Safi Grau. Ik ben meer dan tevreden over de opnames. Ik heb eigenlijk vanuit mezelf altijd al gepredikt in Nederland van de Caribbean, de kleuren, de kleurencombinaties, de mensen. Dus eigenlijk alles waar wij onze camera op richten, had al een soort van mooi kleurenpalet. En nou ja, wat we hebben gehaald, de verhalen die we hebben gehaald, de dingen waar we achter zijn gekomen, de trots, de, het talent, de humbleness van het talent, de humbleness van al die sterren. Baseball Week, barbecuen bij Hensley Meulens thuis. Ja, hoe kan je niet blij zijn, zeg maar, met wat je allemaal hebt gekregen van al die mensen. En die ook zo allemaal gewoon open waren naar ons en onze crew en met hun verhaal, gewoon hun verhaal op tafel legden voor ons. Want het is iets heel bijzonders, het is wereldwijd bijzonder, hè? Hoeveel goede honkballers we hier hebben. Kijk maar naar de MLB, hoeveel eraan meedoen. Maar wat was zeg maar de kern, wat is de kern van de documentaire? Kunnen we nu zien waar het geheim is of kunnen we zien hoe groot honkbal op Curaçao is? Je ziet het allebei. De kern van die documentaire is dat er een community aan mensen onwijs begaan is met deze sport. En wat ik in ieder geval, kijk, ik moet nog editen. We moeten nog de edit in en het verhaal helemaal gaan uitpluizen en ontrafelen. Maar wat ik voel, is een onwijs meegaande community. Die humble is, maar tegelijkertijd ook heel duidelijk weet wat hij wil binnen het honkbal. Die zich aanpast. Want Curaçao is een klein eiland en die mensen, die, de, de, de talenten, die, gaan, die blijven niet hier. Die gaan naar een veel groter en grover speelveld. En die passen zich aan. En ik zie gewoon een, tot nu toe zie ik een community die zich, die meeveert met whatever, wat je ook naar ze gooit, ze gaan gewoon mee daarin. Een hele sterke community. Echt. En sportieve. Een hele sterke, sportieve, meegaande en humble community. Sin duda tremendo. Nos ta keda pendiente pa e produkto final. I nos ta kambia di tema. Korte ta dikta sentensia den kaso Mayorka. Kolega na Hulanda, Marco Zani Willems tin mas detaye. Awe, despues di un aña i mei di tratamentu, Korte ta dikta sentensia den kaso Mayorka. I komo ehèmpel, hues ta duna kastigu mas pisá di loke Ministerio Públiko a pidi. Verano di aña 2021, un grupo di hóben hulandes ku tabata ku vakansi na Mallorca, Spaña, tabata enbolbí den un kantidat di bringamentu riba kaya. Nan a maltratá diferente víktima i entre nan e hòmber hulandes Carlo Heuvelman ku a fayesé kuater dia despues di su heridanan. E insidente a hala atenshon regional den Oropa ku búskeda internashonal di lunanan largu pa e agresornan. Segun hues, e kaso aki mester sirbi komo un lès pa un i tur. E tipo di violensia aki ta kompletamente inaseptabel komo tal ta duna kastigu mas pisá di loke Ministerio Públiko a pidi pa e kulpabelnan. Het openlijk geweld bij de Bierexpress was extreem en de gevolgen zeer ernstig. En die strafwaardigheid van het geweld bij de Bierexpress die wordt nog vergroot doordat verdachten daarvoor al betrokken waren geweest bij het ernstige geweld bij de Level, waar ook al iemand bewusteloos op de grond was achtergebleven. Het is de angst van veel jongeren en waarschijnlijk ook van hun ouders dat ze op een uitgaansavond een groep als die van verdachten tegenkomen. In de eerste plaats, Martijn zal worden vrijgesproken. Voor alle andere verdachten volgen veroordelingen. En voor de meeste tot gevangenisstraffen. Er volgt ook veroordeling voor het medeplegen van de doodslag op Carlo. Het signaal naar de verdachte, maar ook naar anderen, moet dit zijn. Dit soort zinloos en extreem groepsgeweld wordt zwaar gestraft. I nos ta sigui riba e tereno internashonal, kaminda un temblor di magnitut 6.9 a keda registrá awe na e kosta oksidental di Indonesia. Kolega Lushenis Merens ta splika. Un temblor di magnitut 6.9 a keda registrá awe na e kosta oksidental di Indonesia. E sismo tabata na 202 kilometer sùitoost di e lokalidat Bengkulu. E sistema di alerta na India, basá riba datosnan históriko, a señalá ku e temblor lo por okashoná un tsunami. Sin embargo, e sentro di alerta na Indonesia a añadí ku no tin posibel amenasa pa un tsunami. Indonesia lo keda vulnerabel pa temblor debí na su posishon den e renchi di Laman Pasífiko, kaminda ku kontinuamente aktividatnan sísmiko ta tuma lugá. I nos ta sigui riba e tereno deportivo. Algun futbolista di rais yu di Kòrsou tambe lo ta den Mundial di Futbòl na Qatar. Nos kolega Carl Ruiter ta relatá. Mundial na Qatar ta kla pa ranka sali djadumingu awor. E gran evento di futbòl aki lo konta ku vários selekshon di rònt mundu pa batayá pa e título máksimo di futbòl. I Kòrsou tambe kon ku bai bin lo ta representá durante e mundial aki na Qatar, mirando ku tin futbolistanan di rais yu di Kòrsou ku tambe lo partisipá den e mundial aki. Ta trata aki di promé Jurrien Timber, e estrea di e ekipo di Ajax, ta den mundial ku selekshon di Hulanda. E ta un talento i ta bringando pa ta titular di e selekshon hulandes den nan promé wega kontra Senegal djaluna awor. Pero huntu kuné tambe bo tin Tyrell Malacia ku tambe ta di rais yu di Kòrsou ku tabata ku ekipo di Feyenoord pero for di algun luna pasá a traspasá i bai hunga den ekipo di Manchester United. Tambe ta militá den selekshon di Hulanda mientras tambe di isla ruman Aruba bo tin Denzel Dumfries. Dumfries tambe un tremendo defensa riba banda drechi di ekipo di Inter Milan tambe lo ta den filanan di selekshon hulandes. Tremendo notisia pa nos sera siman kuné en espera di e apertura ofishal djadumingu awor. Esaki tabata tur nos notisianan pa awe. Mas ku klaro henter e siman aki i awe tabata un plaser informá bo. Kòrda kumpra bo korant mei mainta pa mas detaye i hopi di loke nos a presentá awe. Pasa un felis anochi i un bon wikènt.